Jisu Khrista u peteko rhakelieu za nu, kenei se di tsiedo ler kerüsuoki nu shie mu kitiekinu online nunu keze di Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se vor kezashütuo. Tsali nu uko tashüketuo, bazha kese Enoli Kekhriesanuo Liezietsu, tsali krüta Eno Neikrutuo Suokhrie. Therie nu uko mechü keze di tsali kelipie Niepuu tsheshükenyü, tsali khu 211, tsali khu 211, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Thenu kemezhie, a ki vorya shierei. Thenu kemezhie vor zorei, a kehoupuo rei, a bu hau puliecie, a ruopfü kitsa tie vi ba zo, a ruopfü vi ba zo, a ruopfü kitsa tie vi ba zo. Satan puo thuo u kedo tuo vor shierei, a siedze kevi puo tuote, a sa a thachü mezhieko ngu di nu, a ruopfü la puo zie pekrushü, a ruopfü vi ba zo, a ruopfü kitsa tie vi ba zo. N dieko le pie a te a nu mvüshi, a jo a mu re thor zorei, no te krus gei ba mu a süpfü mote, a ruopfü Niepuu tsheliecie, a ruopfü vi ba zo, a ruopfü kitsa tie vi ba zo. Kethodie phrüshüketuo, Eno Neizovilie Kesiezie puo bu Ketholeshü Keweu phrüshütuo, Enoli Kekhriesenuo Michieo Ketholeshü Kesau phrüshütuo. Uko pete la theja chashüketuo Eno Neisakuozo Khromo, deacon, süsie miali pfhe puo Eno Neisiedelie Sachü, uko bu kesie so di puotei selietuo. A tsiedo Kepenuopfü die phrüshüketuou liro, Ezekiel thuthe 4, khusokhu 1 nunu 17. Ezekiel thuthe 4, khusokhu 11 nunu 17. Ketholeshü Keweu puo lha 996. Jerusalem huokecü rhiu. Siro no rei, hei themiau, ita puo pielie, di süu khapie n mhodzü nu shülie, Siro sünunu Jerusalem nadi rhiu rhishülie. Sidi süu perhieketuo la mhanyako chülie. Süu perhieketuo la khahoulie, mu sipe chülie. Süu perhieketuo la razhüchüko chülie. Di süu khie mhura thumeketuo la sideko keselie. Süsie no theginyü puo chülie di süu pie no mu nadiu nie donu suozha chüliecie. Sidi n zie bu süu petsulie. Sidi süu pie keperhieketuo thau nu balie. Sidi süu neshücie, hauha Israel kiu la zasi puo chütuo. Siro n vitsa pezhü pfüzhülie. Sidi Israel kiu pejokecüu pie süu gei zhüwalie. Noe uko pejokecüu tupfüketuo la, teisozhako kephrü ze di süu gei zhülie. Kekreilamonyü ae uko pejoketuo teicieko kephrü de teisozhako pie n gei shüwate. Zha 390, sidi no Israel kinuko sieza tupfütuo. Siro no hako tsita ro, no n zatsa pezhü pfü lazhülie. Noe Juda kiu pejokecü zha 40 tupfü. Ae tsie puo la zha puopuo icü chüshüwate. Siro no n zie pie Jerusalem reketuotsa valie. Siro n bu he mo di no süu petsukecü siedzekesi die putuo. Hari, a n phawatatuo, süki noe rürei lutsa hatsa valie lho. Reketuo zhako tsilie kemochie si batatuo. Siro no thulha mu barley, rütsü, lentil, chütinuo mu nhalha selie, di süko khapie mhabu puo nu shülie. Sidi n thuo n la niekhrüda rieliecie. No n tsitsa nu zhüketuo zha pete, zha 390 no süu tsütuo. No tsüketuo kecütsa liro, khunhie la puo mesi shekel 20pfütuo, puotei chiepie no süu tsütuo. Siro no dzü medzü di krietuo, hin puo la zha 6, no puotei chielie di süu krietuo. Noe süu barley pie niekhrüda kechütuoi di tsütuo. Tsiu no süu sü uko mhodzü nu themia buo geinu rietuo, Jihovae puya. Hakemhie di Israelmiako a uko huopie seyieko donu kesüra nu rhukecü niekhrüda tsütuo. Sitse ae sie, E Niepuu Jihova, ae a perhuwa mo zoluo. A nhicu nunu vor thie ketso therie se chüketa tsü, morei khunuoko bu cierha phapha kewa tsü mo zo. Morei mha kerütsekecüko bu a tie nu le mo zoluo. Sitse puoe a ki, Cou, a themia buo sünu n bu mithu buo se tuo ho, süu se di n niekhrüdako keseliecie. Süsie puo a ki, Themiau, ae Jerusalem nu kecütsa bie pejüwatuo. Ukoe niekhrüda medzü di mu michie sie di tsütuo. Tsiu ukoe medzü di dzü krietuo. Tsiu u va pethopfü di krietuo. Uko bu niekhrüda dzüta, tsiu dzü dzüta, di huoniehuo ze u ziekejü chü batatuo, mu u pejokecü nunu u chü pejüwatuo. Filipiko 1:19 nunu 30 ketso. Nieko kecha la mu Jisu Khrista Ruopfüu khruohikeshü geinu hau a süphralieketuo puo kecü a si baketa la, a merü mu mengukebau sü, a mhakipuorei thenga chütalie lho, derei rhei rei sie rei hadzü tuoi cie rei thepfu se di, Khrista bu a mo hau geinu zayie chü petuo zotuo. Kekreilamonyü a we rheituo rei Khrista la zo, mu siatatuo rei mevikuo cü zo. A bu chü phou hau nu lhouzha sa phituo ro, süu we a la puo si nguketuo mhatho chü saketuo zo, mu a kiu kedadie shi a si mote. A teshükecü kenie donu thate, a tuota di vo Khrista ze baketa mengu süu we vikuo zo. Derei nieko la chü monu ba sa morosuokuo, süla süu morosuo tuokecü la a nieko ze ba di nieko bu kepele nu vi kehielie mu nieko neilieketuo a si bata zo. Sidi nieko ki lakevor ki a bu rei nie Khrista Jisu geinu nie nei phaliekelho chükebau nu nieko ze a neilieketuo la. Nie kelhouzo bu Khrista dieliekeviu ze kevazhü di lhou zolie. Sidi a bu vor nieko ngu shierei, morei vor mo di nie dze kesi zota rei, nieko ruopfü nu keze puo chü, tsiu nie kele rei puo chü di nie rhie chü dieliekevi kepeleu huo vokezhü a bu sicie. Siro mhapuo nu rei nie kepetsumia bu nie kedewa hie. Süko la we hauha uko pekawaketuo zasi zo. Derei nie la we kelakelie zasi puo, mu hauha Ukepenuopfü mhatho zo. Kekreilamonyü puoe nie ngumezhie di, nie bu Khrista pelekelie rübei monyü, puo la kemezhie reilie kevi kekuo kha nie tsüwate. Nieko rei a thiedzü keperhieketuo kengu, mu cie rei a sizhü zokecü sikebau nu mia ze keperhie tuota zero. Keze kenourhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo we. Kechachie mu kechachie ketuo hieko Kepenuopfü, n kekhrie mu n chatha keviko la hieko n pezieya. No puotei menenuokecü, khrukhrekecü thejapie hieko tsüshü. Hieko bu puotei kevi hakoha se di, n kekhrie rükra, n theja rükra di, n kekhrie phi nu ler di, n rüsuo di Niepuu, n theja ngulie kevi, no puotei kevi hakoha se hieko ketsüko la, hieko n za tshe mu, a Niepuu thetshe therhu pie n tsüshüya we. Kelakelie Puo, noe japie hieko tsü mu hieko chatha hieko khruohi kevorko, hieko hakoha se di n thezie shütuo. Hieko kelhou no chü kezivi keshü, no kesürho kesürhei theja khapie hieko ketsü, hieko hauha se di n kerüsuo phi nu lerlie we. He, kelakelie kekhrietho kemesatho Niepuu, noe pushükecü puotei kevi sü ciki ha zo, kelakelie teiso sü ciki ha zo si. No kesürho pie hieko ketsü, hieko mhi hieko nie chü pevikeshü, hieko bu hakoha se di n thezie di lhou mokesuo, n kekhrie n thejako rünyü di, süko sü pie hieko vie chülie morokesuo, a Niepuu, noe japie hieko tsü mu hieko chatha kevorko la n pezie we. A Niepuu, no kesürho theja khakeshü, nuonuoko n phi nu lerkelie, n kerüsuo phi nu ler, o Niepuu n pfhe rünyütuo di ler kebakelie peteko la n pezie. Siro Niepuu a Jihova, hie krünuoko mu kropuo kechükenyü chü di, vor di hieko tsolie mote, sirei süko sürei, kerüsuo tei hau nu ha, a Niepuu, kemeduonya YouTube nunu, n kekhrie n thejako rünyütuo, u kese dojü pfü di, a Niepuu, dojü pfü n khremerü bate. Hakoha peteko la Niepuu hieko n za tshe we. Hieko bu hieko nou pete se di, n pfhü mu n rüsuo nu di, noe japie hieko tsüshü. Hieko bu mha kekrei puorei le di, o n kekhrie ziu süwa hie zocie. No n kemesa ruopfü nu, tsiedo n pfhe n die rünyütuo di, ler bakelie peteko, n kekhrie phi nu vorkelie peteko, khruoshü mu khruohi sashükelie theja pie chücie. Kekhrie kemesatho Niepuu, n zapu nu lerte, n ketho die nu Niepuu hieko chathashüketha, o Niepuu hieko krüta chüshükeba pfü rei, mu n ketho kerhei dieko rei phrüpie hieko chathashüte. Hieko bu hakoha rünyü di, hakoha geinu, n kekhrie chatha n medo keviu nu, tuo sashükelie theja pie hieko tsücie. Hieko kelhou bu Khrista zo keviu, o Niepuu sü mhie di lhoushülieketuo la, no kekhruo pie hieko khruocie. Kekhrie Puo, no zakeshü, he n keche nu rei, hieko chathashütuo, hieko nu va pemvüshütuo, hieko nu süphripie, n kekhrie dieko rünyütuo. No japie n keche nu rei zapu chüshüketuomia rei, tsüshü mu chü pekuoshücie, n kemesa ruopfü bu khruoshü mu khruohishücie. He, a Niepuu siro, hieko bu kelhou hau nu, kikemhie di tuo vo morosuo, n dieliekeviu, sü rünyü di, sü se hieko rünie chüpfü di, tuo vo morokesuo, n ketho kerhei die nu, hieko chathashü hieko chü pekuoshütuo, hieko khruohishütuo di. N nuou hieko pastor Rükhuvilie puo dodzü pfü vor ba. No puo chü pekuoshü puo khruoshü puo khruohi sashücie puo bu rei. Sidi n medo tuo se di, n nuonuoko khruohishü n kinu kevor die hakoha. Hieko bu rünyülie di, kevo zhü di, rükra mo di, vo khrü di lata hiecie. Kekhrie Puo, no hieko bu, o Niepuu n kevitho-u, hieko bu hieko kevitho-u pie, n kevitho-u lie pie, hieko kelhou nu, hieko kemerü chülie nu di, hieko siedze la keselie nu di, no japie hieko tsü mu, hieko khruo kevor n theja die hakoha bu, hieko teisonhie hieko chatha di, hieko khruohi volieketuo la, no japie nuou rei tsüshücie. Kemesatho kerhei Puo, n kekhrie ngukemezhieko kidepuorei za si, n medoko kidepuorei za si. A Niepuu, hieko bu we, khrukhre mene nuoi di, puotei hakoha nu n kekhrie die rünyülie, n theja dieko rünyülie. Sidi, hieko bu kenei ngulieyakezhako la n pezie we. Hie khie hie mu themia kekra hai di n rüsuonyü, n theja rünyünyü, irei Niepuu a Jihova. Kesuou kijü nu kemezhiekecü, mha hakoha Satan puo do kesuo bu, hakoha kevü ze di, n kekhrie, n theja haha rei, rünyü rei, nyü rei rünyükelie tei jütuote. Kekhrie Puo, no japie sümia rei tsüshü, chü kemesashü u teiu rei chü kemeneshü di, süko sü bu rei, hieko tuoi di, n kekhrieliekelie theja pie tsüshücie. O Niepuu, n kehou hau nu, n nuonuoko n theja pfü di, chau thetse nu n zapu chütuo paketa khe, no süko sü rei chü pekuoshü khruoshü khruohishü di, n dieliekevi ha bu n kehou hau nunu, a Niepuu, themia n kekhrie silie motuokecüko, kesu kezei nu ketuoko, o ruopfü kitate katatuoketuoko, süko sü chatha ze mu khruohi ze, n kekhrie phi nu vorlieketuo la, no thie teiso ha rei japie, n nuonuo süko sü peteko rei tsüshü mu, sidi hieko bu n geinu, thenu kekhrie, thenu kemene, chatha kevi zapu süsü se di, n zayie nu tuo vokelie theja pie, peteko kelhou ki süphre hucie di, hieko rhakelie Niepuu Jisu Khrista za nu, n ki kekhruo theja chashüwe. Amen. Kelhou hau nu, kelhou teiki ha le, thejü kezei ze kese. Thenou rü mo, derei Niepuu a khrie, a rüguoshü, Niepuu a n tsezhü mo me. Kenei nu nekhashütuo, chasi thaliecie, khrüshü zotuo, puo lie nu tsüyakezhamia kheko, kenei ketho puo n kinu vorzhie. Chacie siro khapie nie tsüshütuo, pfhücie nie ngulietuo. Nieko nu we kemezhie tasuo, kehoupuorei chayakezhamia ngulieya. Kenei nu nekhashütuo, chasi thaliecie, khrüshü zotuo, puo lie nu tsüyakezhamia kheko, kenei ketho puo n kinu vorzhie. Jisu die medzi zo di tuolie, puo kepu kheko zelie. Kenei kelhou sü khunhie ngutuo, sünhie we kerüli ngutuo. Kenei nu nekhashütuo, chasi thaliecie, khrüshü zotuo, puo lie nu tsüyakezhamia kheko, kenei ketho puo n kinu vorzhie. Zhapu pete la Ukepenuopfü pezie we. Uko tsiedo mechü ketherü ketholeshü phrüketuo, Nuolhou Tsüphrü thuthe 1 khusokhu 1 nunu 14. Nuolhou Tsüphrü thuthe 1, khusokhu 1 nunu 14, ketholeshü keweu puo lha 152. Nuolhou Tsüphrü 1, 1 nunu 14. Sinai nunu Israelko phrükecü. Siro uko Ijipt kijü nunu parkelie sie, tsie kenie cie, khrü kenieu nu zha 1 nhie, Sinai nhatsa nu rüsuo pfhekiu nunu Jihovae Mosa ki, Israelmia donu terhü nu pralie kevi khe, u kelhouzha cie 20 mu sümhoko, Aron nuonie rüpfhünuo puopuo idi phrüliecie. Nie Unie khruohiketuoko za hako: Ruben nuo Shedeur nuou Elizur. Juda nuo Aminadab nuou Nashon. Zebulun nuomia Helon nuou Eliab. Benjamin nuo Gideoni nuou Abidan. Asher nuo Okran nuou Pagiel. Gad nuomia Deuel nuou Eliasaf. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu ja shü thienyü. Tsie mhapie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo uko kehou luo shüketha deaconko. Mha kengukelieko la uko pete keze sie tha di ketse tsali chütuo we. Jakeshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, teikiko rei puo tsheliecie. Puo Enoli kenei hiekhonuo Belho, uko kehou kethupfü bu kepesikecü teiu selietuo, süsiu mia kra pfhe puo Prodigiesko bu zhapu chü lashü situo. U rhakelieu Jisu Khrista za nu nieko kelushüyawe. ABCC-e cie thie, Cierie zha 1 nunu 7 pie mission zadu do mu vatho kelikecü tei chü lashüzhie. Hau la tsiedo missionaryko la kecha nunyü mu envelope sa di keyieshü ba, kehoupuorei pielie di se vo kecha nu kekhoya siro chüliekeviu se di Kepenuopfü zapu chücie di nieko ki chashüya. Mission zadu do hau pemvü di vorketuo zha kecha kehou zhü mission la chatuo. Mu vorketuo Niepuu zadu rei zadu do hau pemvü di Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu die se zapu chüshütuo. Angami Mission dilie se par ba süla nie pieyakezhamia nie za meho di chüliekevi se pesishüwe, nieko pezie. Zhapu kezivi tsü la Kepenuopfü tshewe. Pukeshü mhie di tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, uko Pastor Dr. Rukovilie Sachü, tsie puo bu sier di puo teiu selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Tsiedo uko keze di Niepuu die rünyülie kenyü liro, Mathi thuthe 5, khusokhu 16 se uko die tsayie chünyü. Sütuoi mia bu nie mhatho kevi ngu di, teigei keba nieko Puo tshelieketuo la, nie kezie pie mia va pezieliecie. Jisu kepetha die kijüthu geinu mia pethakeshü die, dievi pukeshü puo themia krodi chü di puo sie pie tuokecüko ngu di, Ukepenuopfü die se uko pethakeshü die thu seketuo. Kijüthu geinu mia pethakeshü die hako kezha se chüpie baya. Puo tsemetha thedza pfüketuo kelhou, haidi lhoulie liro thedza pfütuo, declaration of blessedness. Kenieu liro haidi lhoukecü puotou, ethical admonition. Seu liro Jisu kepetha zhoko mu hateiki Judamia kepetha zho se di kemedzü di Jisu zho-u nu lhoulie liro kerhei nu volietuo kecü se pethakeshü. Mu uko tsiedo mehotuo bakecü tsayie ki liro kenieu nu ethical admonition, haidi lhoukecü puotou idi Jisu se di pethakeshü. Mu hakemhie di Jisu kijüthu geinu mia pethakeshü puo ker puo die thelatsa puo dievi puo nunu thedze pu di thuthe 7 khusokhu 24 mu 27 ki, themia kehoupuorei Ukepenuopfü die hako rünyülie di chü zekeliemia, sümia se mhakesimia kecü. Chü zelie moketamia se süko se kenyamia keka nu votaketuo se di dievi puo nunu puo puo die thela chü. Jisu kijüthu geinu mia pethakeshü hau kepelemia pete se di lhoulie kevi. Kekreilamonyü Jisu pfherünyü keba themiako mehoshü liro, puo kro kekrei kekrei kekreikecü, themia luki haki nu, u mhatho mhachü, u kelhou zhorüli, u mhasi kerükrie kerünuo kekreikecü, mia pete vor di rünyü keba, Jisu mia pete bu silie kevi, mu chü zelie kevi, die pukeshü puo kepetha die hako nu ngulie vi. Mu Jisu hako ki pukeshü die thie uko ki pu bakecü, uko rei chü zelie vikecü, uko rei sü chülie vikecü. Thie kelhoumiako zo shierei, Jisu kijüthu geinu mia pethakeshü, kelhou zhorüli kevi, kepetha die hako se di lhoulie vikecü, Jisu se di pukeshü, uko kelhou nu rei rükra kesa ba nyü. Mecie kelhe, morei mi kezie kemhie di, kijüu va pelhekelie, kijüu va peziekelie, ciemelie rünyüya. U kehou nu lievi, kehou kekrei nu lievi, ciemelie kepelemia die hau rünyüya. Jisu kijüthu geinu mia kepetha die kevi hako ciemelie se di zhapu chüya. Die hako rünyüshü liro, ketho die nu phrüshü liro, mecie tuoi mha va pelhelie nu shie, mi kezie tuoi mia va pezielie nu shie, pu rüphikecü, le rei rüphikecü die mo, pukeshü kemhie di pete bu silie kevi die pukeshü la nu. Derei chü ze di lhoukecü hau nu, lhou rüphikecü, uko pete rei, uko hau chü ze di lhou phikecü nu, puo kere ze kesekecü, puo tou motakecü la, chü zelie suotakecü la, puo kere ze kesekecü mo di, kesuo bu u ki kuotakecü la nu, chü zelie retayakezha, u kelhou nu sü ze keseya. Khristamia kelhou mehoshü liro, Khristamia kelhou Ukepenuopfü pelekelie kelhou hau we khapie puo kepupfü puo nu bepie bakecü vie mo. Sunday nhie kepeleu rübei se baketuo vieu rübei mo. Mecie kelhe kemhie ikecü, Jisu kezie se di mia va peziekecü, kepele kelhou pelekelieu nunu phiha puo tuokeshü, tuo rükrükeshü, melekeshü, kepeleu se di lhoupakecü, u bu nu, Ukepenuopfü kezie kelhe chünukecü, u ki pu. Khristamia Jisu pelelie di lhoukecüu nu Ukepenuopfü kinu kekuo kerükrü ngulieyakezha, kethepfu ngulieyakezha, mhasi ngulieyakezha, süla nu Ukepenuopfü la kezie puo chükecü, Ukepenuopfü la kekhrie kelhe kenyi puo kelhou chükecü, Ukepenuopfü kinu kekuo kerükrü puo themia gei vorlieyakezha. Mu hau tsemetha kepelemia pete gei vorlie vi. A gei rei vorlietuo, n gei rei vorlietuo. Jisu pelekelie nhie nu kekuo Ukepenuopfü se di themia tsükeshü. Jisu pelekelie puo za kekiekelieu zo shierei, kepele sede kerietho-u. U kepele mvüdzekelie kerietho-u. Mu hau nu puo kekuo ba. Bible nu pukeshü miapuorei puothuo puo kevi kekuo nunu Ukepenuopfü pelelie kenjü. Kemesa Ruopfü themia khruohishü, themia rüchüshü di, themia bu Kepenuopfü pelelieya. Süla pelekelie hau puo kekuo bakecü. Phiha kerieu zo shierei puo kekuo ba, phiha kenieu zo shierei puo kekuo rükrükecü. Ukepenuopfü se di themia tsüshüyakezha. Uko bu nu, thie kepele kelhou, we uthuo pelelie di, u siedze puo keselie di, u nei bakecü sü rübei zo mo di, se di phiha puo lhoukeshü sü nu, mia la kelhe puo chükecü, kezie puo chükecü. Jisue se di kepelemiako ki pushü. Uko kepele hau se di, thie lhenu kelhou society-u, seyieu pekru se balie vikecü, sü petsü se balie vikecü, Jisue sü pu. Kenieu tsemetha uko kezie pelekelie sü se di mia chatha pie, kepele kelhou nu chülie vikecü, Ukepenuopfü mhasi kekuo, Kemesa Ruopfü themia khruohishü di themia bu pelekelie hau se di, themia kekreimia hüpie kepele nu chülie vikecü, Ukepenuopfü kezieu khapie mia va pezielie vikecü, kepelemia kelhou gei kekuo sü bakecü thashü. Khusokhu 15 nu Jisue pushükecü miapuorei mi petoulie di khapie biekhro baya mo. U kepele kelhou se vo di rüshü di lhou balieya mo. U kepele kelhou se di kikhapfü di lhou balieya mo. Kepele nanyü kro puoe, Ukepenuopfü ze keselieketuo la di, uthuo vo di kijüthouko nu lhou, nha ketsako nu lhou, mia lhouyakemoko nu lhou, kekreilamonyü mia ze di lhoukecü kephouma dophi krathorkecü la di, rüshü di lhoukecü. Derei Jisue pushükecü sü ze ketho chütuo, kepele kelhou we se di kevie se balieya mo. Lhoukecü hau liro pelelie di, hiakeshü phiha, hiakeshü sü nu, mia la nu kezie puo chükecü, mia la nu kelhe puo chükecü, mu sü geinu mia Ukepenuopfü silieyakecü Jisue se di pushü. Uko Christianity, uko kepele hau we, a pelekelie hau a la rübei mo, no pelekelieu n la rübei mo. N bu nu se di, a khunhie puo, kijü hau ze kekhota liro vo di, teigei Niepuu ze di a nei batatiekecü, n keneiu, a keneiu, uko bu uko rübei se bataketuo vie mo. Derei khapie mia mekakeshü. Mia bu sü geinu Ukepenuopfü kevi silie di puo pfhükelie. Ukepenuopfü uko bu mia za, puo zapumia chütuo kecü, kekreimia kelhou nu, kekreimia va peziekecü sü se di uko kelhou gei chüshü. Mu kekuo rei khapie sü gei chüshü. Kezieu u kelhou geinu zieshüta liro, keviu mu kesuou metsümecie teya. Keviu rei nguteya, kesuou rei sü ngu parteya. Uko kepele kelhou mehoshü liro, uko kepele kelhou puotei kro puo nu uko kepele kelhou sü wete, kepele kelhou sü thiedzümia viete, tsie teiu nu kepele kelhou sü puotsa puo la jüte, idi mha kekra rei lewaliekevi puo themia kelhou nu nyiya. Dieu rünyü zo ba rünyü keva vuotakecü. Mu sü we dieu thachü la mo. Ketho dieu thachü la mo. Themia thachü la nu rünyü ba keva vuotakecü sü liro meku voketa la. Le rei mo, meku rei motakecü. Kekreilamonyü dieu we, Ukepenuopfü dieu we, puo kekuo kenyi die. Derei themia melou we die te kijü cükecü sü, themia melou nu cükecü, meku tekecü puo nu cüta liro, rünyü keva vuo, rünyü u nyie voteya. Mu haikecü tei puo nu Ukepenuopfü dieu sü idi le keva vuo rei waya. Derei Jisue uko ki pushükecü uko bu nu mia la kezie puo chülie nukeshü, mia la nu kelhe puo chülie nukeshü, tsali puo, ciemelie rünyü tuoyakezha, Petrako tsali puo, Seen and Not Heard. Uko haki parlie vi mesi. Kekra die nu khapie ba liro nieko thuo phrükie rei vi, a pu kie chütuo. Uko kelhou nu Ukepenuopfü kekhrie kelhe hau themia bu silieketuoe, kepelemia kelhou nu themia bu hau silieketuoe, huoki puo kepelemia ha pukecü ki rei se di lhoukeshü. Mia bu u pfhe sikecü ki rei, mia bu mhathou ngukeshü. Mia bu mhathou ngushü di Ukepenuopfü pfhükelie, Ukepenuopfü theziekelie. Huoki puo kepelemia kelhou ha rünyükecü mo di, mia bu kepele kelhou ngukeshü hau puo ma relie kecü se di kelipie bakecü die puo. Uko kinu volie liro, uko thuo rünyü phreshü rüvi. Huoki puo kepelemia kelhou nu ha, mha ketsopfü kere puo shie zo shierei, ci zo di, rielhou zo di sie di, sü ze kepetsouta mo di, dzü menuo di, sü ze di, kepetsou morei sü ze, sü chü kemezhü volie liro, themia tesüla pie Ukepenuopfü ki chülieya kecü se di kelishü. Mu uko kepele kelhou nu kiderei hau ketho shi, bau shierei thie uko, u Nagamia kepele kelhou mehoshütuo liro, uko thie, uko mia puopuo kecü kepele kelhou mehoshütuo liro, uko kepele kelhou pukebau ki, chükebau ki rei lhoukeshü, sü ngukecü we. Sü mia bu ngushükecü we, vikuotuo mu ru kecü, uko ciemelie puotei shikecü, uko kelhou nu ze kese tuote. Mu uko kepele kelhou hau puotei kekra nu, pu zo, pu zhü zo, derei chü zelie moketa la, se di lhoulie moketa la, rünyükecü nu rei kevavuotakecü, u dze sesikecümia rei kevavuotakecü, u kengumia rei kevavuotakecü. Süla puotei puoe uko ki vorkecü sü tsemetha, chü ze di lhoukeshü. Huoki puo, Christianmiako, kepelemiako, mia bu u pfhe si mota di u kelhou ngukeshü, puo kekuo nyikuolie kecü, ketse tsali nu kelipie bakecü, uko ngushüte. Mu hau Jisu zo shierei se di kepelemiako puo pfhe rünyü kebako ki pu ba. Kekreilamonyü Christianity-u medzü baluo. Jisu puo mhatho chükeshü süko sü kijü nu pete keyie vo morosuokecü tei baluo. Mu Jisu hieko ki pukecü, nieko mi kezie tuoi, mecie kelhe tuoi, mia va pezie, mia va pelhe. Mia bu nieko mhatho kevi ngu di, a, Ukepenuopfü kecü siliecie kecü puoe pushü. Ketholeshü Keweu nu, uko tsiedo Ketholeshü Keweu phrükecü nu phrüshü. Ukepenuopfü siedzekesiamia puo kiepie kezie kelhe puo, Israelmia kelhou kerütse kerüra chüpfü bakecü tei puo nu, Ukepenuopfü kezie kelhe puo chütuo di kiekelie Ezekiel. Ezekiel kiekelie uko phrükeshü, lelie mokecü, üdi Kepenuopfü rei kikemhie di, haikecü khapie themia pese pethoshülie vituo mu kecü, lelie rekecü, derei Ezekiel puo lietho puo kelhouko mehokeshü liro, peteu pukecü ki rei chükeshü, Ukepenuopfü sünunu thapie uko kieshü. Ezekiel puo kelhou mehoshü liro puo kelhou teiki puo international political thau rüvü rübei bakecü tei puo nu lhou si. Kekreilamonyü hateiki Assyriamia kuo se di kijü kekha se ba. Derei puotei puo sie Babylonianmia kuo se shürzhükecü, puotei telhe mo di Assyriamia penyülietakecü tei puo vor bakecü tei puo nu. Mu haidi Assyriamia thau khrükhre mo se bakecü, haikecü tei puo nu Ezekiel we puo Ukepenuopfü puo kielie. Mu Babylonianmiako kuo shür di Assyriamia penyüwa, mu süteiki uko Judamia nuonuo mia 10,000 kezie teze vota si. Mu teze voketa hau nu Ezekiel satuo. Mu hateiki Ukepenuopfü puo kielie di puo bu teze voketamiako kelhou nu Ukepenuopfü die hako pushünukecü. Kekreilamonyü Israelmiako bue uko kelhou kekhrie kelhe, Ukepenuopfü kekhrie kelhe kevi kezie se di kijü va pezieketuo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü uko kiekelie kedakelie seyieu zo shierei sütsau nunu uko kiekelie la nu. Mu hakemhie di Ezekiel we puo kelhou pete siedzekesi kekreiko mhie mo di puoe Israelmia Ukepenuopfü kemesa seyie puo, kedakelie seyie puo, kemesa kijü city, holy city, holy land. Ukepenuopfü uko kedakelie rübei zo monyü uko kijüu zo shierei chü kemesakelie. Israelmia seyie haikecü seyie puo. Derei ukoe uko rüsuoko nu, uko terhuo merhei rüsuokecü la, Uko Ukepenuopfü uko se mesa di kedakelie sü rei perhuwa. Uko kijü Ukepenuopfü kemesa kijü puo keshü sü rei bie pesuowa. Hala nu Ukepenuopfü puo nei mo di, puo nupfü, puo judgment nu uko gei bakecü. Ezekiel bu se di uko pesi pengukeshü, uko silie tinhie, ngulie tinhie. Kekreilamonyü hakoe rünyü zo vo di rünyü keva vuo baketa la. Kekreilamonyü ukoe Assyriamia uko te ze tuo, Babylonianmia uko te ze tuo, haidi uko te keyie ze tuokecü, foreignmia kepenuopfü themiako ze di lhou keduo bakecü, uko kepele kelhou meku voketa teiki, Ukepenuopfü die puo ma kere sü silie si mota, rünyülie si mota, lelie si mota. Derei Ukepenuopfü puo ketsi kevi Kepenuopfü puo keshü, puo die khapie bayakecü Kepenuopfü puo keshü, puoe mhakipuorei uko khawalie lhokecü. Puoe uko rei puo pfhülalie liro, puoe uko tekuonuo keviu chü di puoe puo kuonuoko rüguolieyakezha tuoi uko rüguolieketuo, uko ngumezhie lashüketuo, uko chü kemesa lalieketuo, uko reconstitute. Die hau die meyie se, derei putuolie mo. Derei puoe uko bu uko thuo kedipuo tsa la puo la nu Ukepenuopfü uko kiepie uko se mhachütuoya shikecü uko bu sünu la vorlieketuo. Puo bau nu ba pede la vorlieketuo, uko reconstitute chü lashüketuo. Ukepenuopfü puo kekhrie zhapie haikecü ba zo. Mu uko kelhou kewe, kelhou kenuo tsa meho voshü liro, David kelhou geinu Ukepenuopfü puo bu kekuomia puo chü di, seyie kezha, seyie kekuoko zo shierei penyükelie. Sidi Israelmia pekru se vorkeshü uko süko rei phrülie vi. Derei kemhie di Ukepenuopfü puo ketsi kevi, puo kekhrie ngukemezhieu rei ba zokecü, puoe Ezekiel bu thapie Israelmiako pekieshütuo kecü la puo kedalie. Mu Ezekiel zo shierei puo Ukepenuopfü se puo pelekeshü kemhie di puoe Israelmia bu katatuo kecü, morei Ukepenuopfü kemiatho kekuo kemesa sü perhuwatuo kecü puoe sü lepie puo nou chü, puo nou meyielie. Sidi se di Ukepenuopfü zhapu chü. Ezekiel thuthe 3 nu mehoshü liro Ukepenuopfü themiau no leshüchüu tsüliecie. Scroll. Leshüchüu tsüliecie. Mu leshüchü hau literature idi pu. Ukepenuopfü dieu tsüliecie iba. No Ukepenuopfü dieu tsülie, sidi a dieu se di Israelmiako ki pushücie. Ezekiel we pukecü puo sü tsükeshü süe mepfhidzü mhie di mu. Tsükeshü we mepfhidzü mhie di mu, puo content we pfhümezhakecü. Ezekiel mha kere kekra ze kese voketuo dieliekeviu hau zakecü nu, Ukepenuopfü dielieu zakecü nu sikecü ba. Derei Ukepenuopfü Ezekiel bu puo sünu dielieu se votuo kecü, puo spokesperson chütuo kecü, puo kezie puo, puo kekhrie puo chü di Israelmiako ki dieu puketuo la nu, puoe no dieu tsüliecie. No dieu tsülie mo liro, no kedipuo se puta. No dieu tsülie mo liro, n kekuo mhasi kirapuo nu vorta. Süla dieu tsülie perieliecie. Dieu tsülie di, a la nu kezie puo chükecü, puo kekhrie kenyi puo chükecü, no tuoshücie kecü, Ukepenuopfü se di Ezekiel ki pu. Ezekiel bu Ukepenuopfü melou kikemhie ba shikecü, puo melou, puo heartbeat, puo pulse sü silieketuo, Ukepenuopfü dieu tsüliecie. A dieu geinu rübei, a nou le siliekevi zo, a mharhüu siliekevi zo. Süla dieu tsüliecie. Sidi a kedipuo le ba si. A themiako la nu a kedipuo leya si. No se di, a dieu se di, uko ze kezashücie kecü, Ukepenuopfü Ezekiel bu puo heartbeat-u feel chükecü, puo pulse-u sü feel chükecü, Ezekiel se di Ezekiel tsüshü. Thuthe 3 khusokhu 19 Ezekiel leshü nu Ukepenuopfü puo ki pu sashükecü, a n teikhie chü pekhrüpie, ketsie kekhrü mhieshütuo. Courage, strength, kethepfu mu kekuo khashütuo. N bu nu phikecü teiki kethepfu kekuo se di pulietuo. Siedzekesimia kethepfu mu kekuo se se morosuokecü, rükrükecüu gei ba mo liro, pulie kenjü si, chülie kenjü si. Ezekiel kelhouko meho kietuo, derei meho hako ngukeshü, uko ciedo ketho die nu phrükeshü rünyükeshü zo shierei, kikemhie di kethepfu kerükrü ba mo liro, kikemhie di chülieta kecü. Ukepenuopfü se di puo peleshü, derei a n teikhie chü pekhrüpie kecie kekhrü mhieshütuo kecü, Ukepenuopfü se di puo ki pu. Ezekiel bu Kepenuopfü kezie, Ukepenuopfü kekhrie kelhe puo chü di, Israelmia donu letuo kecü Ukepenuopfü puo dojükecü. Dieu tsüliecie. A nu leu siliecie, ketho dieu siliecie, a kedipuo puya shikecü sü siliecie, a heartbeat-u siliecie, a themiako la, a seyieu la, a kedipuo le baya shikecü sishü periecie, rünyüshü periecie, tsüliecie, sü bu n chü mo nu, n ruopfü kelhou nu, n mhale nu, sü bu digest shüliecie. Sidi no tuo pacie. Sitsemetha a thuo kethepfu kekuo pie n tsütuo kecü Ukepenuopfü se puo ki pu. Khusokhu 14 nu, Ezekiel we ruopfüu pese sietakecü pushü. Mu commentatorsko ketholeshü va chayakezhamia pukecü Ezekiel we puo Ukepenuopfü heartbeat hau sikelie, puo nu le puo mhasiu sikelie sie. Mia bu Kepenuopfü zau kengawaketuo, Ukepenuopfü zayieu pie kerünuowaketuo lepie, puo sü righteous anger. Puo Ukepenuopfü kinu sikelie sü puo nou meyie parketa. Mia bu a Kepenuopfü se hiwatuo ma, a themiako bu haitatuo ma kecü latsa puo nou mezhie mu latsa puo nou chü di puo sü kathaketuo, bie pesuowaketuo, bie ketha chüwaketuo lepie khrie puo ro zo di puo tuo batakecü pu. Ukepenuopfü dieu thie, Ukepenuopfü la kekhrie kelhe kezie puo chü di lhoukecü, Ukepenuopfü dieu geinu rübei zo. Ukepenuopfü dieu uko kelhou nu ba mo liro, sü tsülie mo liro, sü bu uko kelhou nu baya mo liro, kikemhie di sü chülieta. Jisu rei pushü zo, nieko niekhrüda nunu rübei lhoulie lho, derei a tie nunu kepar dieko nunu lhoulie vi. Ukepenuopfü dieu, uko kelhou nu, uko pete bu rei thie, hau tsükelie, hau bu uko system nu bakelie, uko kelhou zho chükelie, kepa keleko nu sü sikelie. Mha kekrei nunu mo di Ukepenuopfü dieu nunu, sitsemetha kethepfu, kekuo sü nunu vortuo kecü. Mu Kepenuopfü Israel, Ezekiel bu rükhumia puo chükecü watchman. Mu hateiki uko seyie teiki terhümia, rükhumia chükecü watchmanko, sie di thechü kerüki uko gei ba di terhü kikemhie vo zhü shikecü se di mechü ki pu baya si. Mu Ezekiel bu ruopfü kelhou nu themiako watchman chükecü. Mu Kepenuopfü Ezekiel kiekelie kemhie, mhatho se puo pelekeshü kemhie, Ukepenuopfü puo ki pukecü, khusokhu 18 nu, no a n ki pukeshüko pu mota. Uko ngumezhie, uko prei, uko khriekecü kemhie di pu mota liro, mu uko sidi uko nou kedilie mota mu silie mota liro, uko zieu n tsü gei pfürtuo. Derei no pushü di uko thuo silie mota liro, a thuo uko ze di kerüchülietuo. Ukepenuopfü thie uko bu kezie puo chükecü, mecie tuoi mhava pelhekecü, mhava peziekecü. Jisu rei pukeshü khunhie puo, puo uko ze kesekecü nhie, se di uko pelekeshü pete nunu puo uko nie kecüketuo. Mu mhaphruo kekra khakeshüko ki merü pekratuo kecü, süe Bible die zo. Sü a die rei mo, kekreimia puorei die mo. Derei Jisue haidi uko ki pukeshü kemhie, thie uko kelhou nu zo shierei, uko bu Ukepenuopfü la kekhrie kelhe kezie puo chükecü, khakrakeshümia kelhou gei sü merü pekrakecü, tuo pekrashü morosuokecü, chü pekrashü morosuokecü, Ukepenuopfü se uko kelhou nu uko peleshü. Pushü, chüshü, thashü, dieliekeviu la thashü di, chü zelie mota, zelie mota liro, sükoe Ukepenuopfü mu uko donu zo. Sükoe Ukepenuopfü thuo uko ze kerüchülietuo. Derei uko kitsa chükezhü chüshü mota liro, sidi kata liro, Ezekiel ki kepu sü thie rei uko ki pu ba zo. Paul we pushükecü sidurüu sibo phi nu zhü zo. Uko dieliekevi zakecü, dieliekevi mia kechü kedekecü, vie kemhiekecü, vie mokecü kepuya u ketho. Derei Ukepenuopfü puo kekhrie puo love, mu puo justice hanie kesa situoya. Mu Kepenuopfü justice we puo chütuo keshüu chü zotuo. Lhokecü lho zo, ukecü u zo. Kekratsa mota ro, kekreitsa keti. Ketitsa mota liro kekreitsa kekrakecü, Ukepenuopfü puo kekhrie mu puo justice hau kesa situoya. Puo kekhrieu rei puo justice sa mo di pulie kenjü. Puo justice-u rei puo kemiatho kelhou, puo thetu nu mhachüyakezha sü zo shierei puo kekhrieu sa mo di pulie kenjü. Mu hakemhie di Ezekiel bu Ukepenuopfü heartbeat-u si di themiako ki voketuo la Ukepenuopfü puo kielie. Khusokhu 4 nu, thuthe 4 nu, Ketholeshü phrükeshüu nu, Ukepenuopfü kekreitsa puo nunu Ezekiel ki pu la. Mu hau nu tsemetha Ezekiel bu ciewe tuo pa di uko donu sikelieu Ukepenuopfü puo ki pukeshü süko chütuo kecü Ukepenuopfü sü puo rüchü late. Ukepenuopfü puo ki pukeshü, nhicunuomia meruonya, u meruo chü bakecü kemhie, u ki chü bakecü kemhie, puo bu soza pfhelie nu sü, si pechülie nu sü, süko nephaketuo la nu dojülie nu sü, thezhü nyü puo, mu hau liro uko karai zo si kerüthotatuo. Karai kemhie kecü puo pie puo zie gielie di tuo mechü hu nu tuo vo nu keshü. Mu Ezekiel rei si di tuoshü zo. Mu puoe tuokeshü hau Ukepenuopfü dielieu khapie themiako tsükeshü. Ukepenuopfü kekuo kezha puo se shierzhie. Babylonianmiako, Assyrianmiako shier di uko penyüwa bate. Mu kekuo kezha hako shierkecü mhakipuorei uko thalie kenjükecü sü thapie kiekeshü puo. Thezhü nyü puo karai puo chüpie puo zie sü pfülie di tuo uko donu vokecü, mia puo ngukecü mia puo se kituo si, kenyamia puo ta zotuo. Derei Ukepenuopfü a mu uko donu thie keperokecü ba sa mote. Israelmia mu uko Kepenuopfü donu keperokecü ta thewate. Ngukemezhieu nieko gei ba mote kecü thapie uko kieshüketuo la. Uko bu uko kephoumau silie di, Ukepenuopfü uko ze ba mote shie. Rürei pfhülie morosuote kecü sünu parlieketuo zasi puo si. Kenieu liro Ezekiel bu latsa puo, puo vitsa pezhü pfü zhülie nu di se di puo ki pu la. Mu sü tsemetha zha 390. Mu zha 390 latsa puo pezhü pfü zhü nu di Ukepenuopfü puo ki pukeshü sü tsemetha mha puo thapie uko kiekeshü hau nhie kecü Ketholeshü vachayakezhamiako puyakezha. Zha 390, hau liro teicie 390, Solomon teiki nu vor di Jerusalem ruoketa teiki ketso teicie 390 ba si. Mu Ezekiel bu puo tsi latsa puo pezhü pfü di, puo vitsa pezhü pfü di, teicie zha 390 zhükecü hau we uko kataketuo. Mu teicie 390 Ukepenuopfü puo nou cha di themiako rürei rüdilie di puo pfhü vor tuo nhie kecü, sü si zo vorkecü chülie moketa, sü thapie kieshüketuo. Mu Ezekiel dze pukecü, puo teizha 390, teizi teiso pezhü pfü zhükecü, puo vitsa pezhü pfü zhükecü si zo molie vi. Derei Ezekiel we puo zhükhra chü pfülie di cü mechü hu nu town du tuo uko liro, sikecü nu puo zhükhra pfülie di puo teisonhie cü zhüyakecü. Puo puo vitsa zhülie di sü Northern Kingdom sü petsu pfü di zhüyakecü. Pezhü pfü zhüyakecü sü pu. Süsiu tsemetha Ukepenuopfü puo ki pu la di puo bu zha 40 sü puo zatsa pezhü pfü zhü la nu sü. Mu sü liro Southern Kingdom. Hau liro teicie 40 Manasseh teiu nunu uko rüdikelie ketso uko Southern Kingdom hau kemezhie votatuo kecü, kikemhie votatuo shikecü uko kelhou sü thapie uko kieshüketuo. Süla nu puo bu zha 40 puo zatsa pezhü pfü zhü lakecü Ukepenuopfü puo ki pu. Kekreiu tsemetha Ukepenuopfü puo ki pukecü puo ketsü kekrie la nu Ukepenuopfü chatha khashü. Uko tsüko phrü pede shüte. Mu Ukepenuopfü khakeshü puo kedipuo tsüta, kidepuo krietakecüko pu ker di Ukepenuopfü puo ki pukeshü, themia buo khapie no hako chatuo. Ezekiel rei a di Kepenuopfü Kikemhie di a suokecü, mesa mokecü, a kelhou nu a va puorei shikecüko chü ze tuo molie mu hau zo we, a ngumezhiecie se di Ukepenuopfü ki pukecü, Ukepenuopfüe puo ki, o siro mithu bu khapie chalie. Mu pekrie vortaketuo, kemezhiekecü vortaketuo, tsü mu krielie kenjükecü vortaketuo. Mu Ibrimia commentators puo, Ketholeshü va chayakezhamia puo pukeshü tepfü zo shierei mhakipuorei Ezekiel ca hau tsülhokecü, kerütse kerürakecü, puo kereikecü puo mixtureko tsülhokecü, sikecü pu. Khusokhu 5 nu rei mehoshü liro thela yo sa ba derei tsünu le motatuo. Derei Ukepenuopfü kiüdi Ezekiel bu hau themiako donu haidi lhou ga? Kiüdi Ezekiel bu gali puo chüpie puo zie yapfülie di tuo mechü hu nu cituo ga? Kiüdi Ezekiel bu puo la puo zhakrie se di 90 puo vitsa pezhüpfü, puo zatsa zha 40 pezhüpfü zhü ga? Kiüdi Ezekiel bu medo tuo di tsü mu krie, kiüciu siro mithu bu khapie puo ketsü kekreiko cha ga? Ukepenuopfü puo bu themiako kephoumau sü, puo pal sü, feel chülieketuo la nu. A themiako hade puo suotelie, themiako tha haikecü puo nu batelie kecü sü puo bu nu silieketuo la, feel chülieketuo la. Kekreilamonyü Ezekiel we latsa puo Ukepenuopfü melou silieta, mu latsa puo themiako thau silieta liro, puo Ukepenuopfü dielieu se par pukeshü teiki, puo sü kethe mo zo di, kethepfu se di, Ukepenuopfü latsa puo nu yie chükeshü, latsa puo nu chü kemezhiekeshü, se di themiako ki puliekevi, Ukepenuopfü puo bu sü chülieketuo la nu. Counseling zekecü, theology phrütuokecü teiki dieca kemeyie se kenie phrüya. Sympathy, empathy mu kekrei puo sa liro süro rapport. Sympathy tsemetha mia ngumezhiekecü, mia ngupie u nu mezhiekecü. Empathy tsemetha mia tha nu thakeshü, mia pheku nu thakeshü idi puya, in standing in their shoes. Morei situation nu ze di aware bakecü, sü si bakecü, puo kere kerü sü sishükecü rünyükeshü. Empathy. Puo kere sü sikeshü. Mu Ezekiel kiekelie, Ezekiel bu themia rei ngumezhie zo derei empathy-u themiako thau nu thakeshü. Ukepenuopfü melou, Ukepenuopfü heartbeat-u sikeshü puo bu, Ukepenuopfü kidepuo themia ngumezhie, kidepuo themia khrie, kidepuo themia la le ba shikecü Ukepenuopfü thau nu thakeshü. Kekreitsa, kephouma kelhou thau nu baketako thau nu thashü. Sidi, Ukepenuopfü dieu se kezakeshü. Mu uko kelhou nu sü shierei Ukepenuopfü uko bu hau chünukecü, kezie, mu mecie kelhe se di mia va pezie nukeshü. Ukepenuopfü melou feel chükelie. Thie situation kelhou kikemhie bata shikecü sü sikelie. Mu sü geinu uko, Ukepenuopfü dieu se di themia chathalie vikecü. Uko zo shierei Christianmiako zo shierei u bu dieu tsülie nukeshü, Ukepenuopfü se uko tsüshü. Uko dieu tsülie tsemetha, uko society-u ki, thie themia kelhou kikemhie vo zhü shikecü hau ki, kedipuo puta, kikemhie di lhoushü morosuota. Uko sü silie vi, ngulie vi. Themia, uko kelhou geinu, Ukepenuopfü keviko ngu di, Ukepenuopfü za pie sieshütuo, mu Ukepenuopfü pfhülietuokecü, uko ki pu. Mha hako pete nu Ezekiel kelhou mehoshü liro, Ezekiel kemekrie zi di, Niepuu rei rüchü mo, di hako chü bakecü. Theki chü nyü puo pie di puo zie yapfülie di tuotuokecü, puotsa pelamia puorei ki pu mo. Puo vitsa zha 100 se di 60 pezhü pfüzhükecü mia puorei ki pu mo. Puo zatsa 40 pezhü pfüzhükecü puotsa pu mo. Mithu puo khapie puo tsa cha bakecü puotsa pelamia puorei ki pu mo. Kemekrie zi di, puo Ukepenuopfü die zeu nunu sü chü bakecü. Themiako puotsau silieketuo, morei ketso par liro, puo bu se di themiako chathashülieketuo, derei themiako sü u nounyülie si moketa. Thie uko kepele kelhou zo shierei uko kepele kelhou hau, Ukepenuopfü rüchüyakezha, khrüre batakecü, Ukepenuopfü u pekiekeshü, u chathakeshü süko ze müketa. Thie Ukepenuopfü dieu rei rünyülie mota mu zelie moketa la nu, uko sirei silie mokecü kemhie, rünyü zorei rünyülie mokecü kemhie, derei kepelemiako bu sü uko pete bu thie Ukepenuopfü kezie puo, kelhe puo chükecü, Ukepenuopfü uko kielie. Mu sü chüketuoe uko dieu Bible nu tsülie morosuokecü se di uko kelhou nu. Thie society-u thau silie morosuokecü. Theology phrükecü teiki thie ketso rei se di themia pethatuokecü kepetha die. John Stott die puo, Billy Graham die puo. Bible bu nieko dzie nieko latsa puolie. Newspaper bu latsa puolie. Ketho dieu silie, Ukepenuopfü chathau mu thie society-u kikemhie vote zhü sikecü society-u thau silie di, Ukepenuopfü dieu khapie themia chatha, themia rüchücie kecü se di themia pethaya. Ukepenuopfü uko pete kie uko bu puo kezie puo kelhe puo chükecü. Bible nu mehosashü liro, Ukepenuopfü themia kiekelie kelhou rei ba phi zoluo. Jona kelhou mehoshü liro puo bu Ninevi nu vo nu di puo kieshü. Derei puoe vo mota di tata. Ukepenuopfü puo khawa mo, puo huo zo vo di puo telalie, puo ze la vor. Puo bu vo di Ninevimia la, Ukepenuopfü kezie, Ukepenuopfü kelhe puo, Ukepenuopfü dielieu se vo di pushünu kecü puoe tata, derei Ukepenuopfü puo mezhie melo lakelie teiki puo ze la vor sü, mu sükemhie di Ninevimia rei rüdikelie uko si. Ukepenuopfü kedipuo se uko peleshü shi. Ukepenuopfü kedipuo se a peleshü shi, uko sü uko ketso phreshü khe. No kedipuo chü di lhouya shi, no kirapuo voya shi, no kirapuo tuoya shi. Sünu, Ukepenuopfü n bu puo kekhrie kelhe kezie puo chü di lhounukecü Ukepenuopfü uko kielie. Uko hau chü mo di ta zotuo liro, mia pekakewa rübei zo monyü uko thuo rei uko pekawatuo. Ukepenuopfü uko bu hau nunu ta situokecü puo nei mo. Responsibility, accountability. Ukepenuopfü se uko pelekeshü sü chü di lhoukecü, mu sü se petsü bakelie Ukepenuopfü sü uko ki menguya. Ukepenuopfü puo nupfüu nue Israelmiako la khashütuo di, a nupfüu uko gei votuo, a nupfüu khashütuo kecü, puo nupfüu nue puo ngukemezhieu rei bakecü puotei pete nu ketho die nu mehoshü ngulietuo. Israelmiako pechü penyüshütuo kecü, Ezekiel bu dielie se vokecü, Ukepenuopfü uko bu rüdilieketuo la. Uko rüdilie mo zoketa la nu Ukepenuopfü khashü di, uko bu sishü, rünyüshü, ngushü di, sünunu Ukepenuopfü pfhülieketuo la. Puo justice, mu puo kekhrieu, Ukepenuopfü hanie kesa di khapie themia kelhou nu themia tsüya. Mu thie uko kelhou nu zo shierei Ukepenuopfü uko rüchütuo bata zo. Society-u mehoshü liro Ukepenuopfü uko rüchütuo bata zo. Kikru thau mehoshü liro Ukepenuopfü the uko rüchütuo bata zo. Derei uko thie society-u kita, kikru kita, rünau kita isü liro uko themia mia krau u dzie kinuo keshüpie kehou pekieya. Kehou kekrüte, kehou kekrüte, kehoue supuo ga, kehoue no mu a. Kehou kekrüta liro a kekrüte msü, no kekrüte msü. Derei uko, kehou sü mhanya mhara puo kemhie, kehou sü mhapuo kekrei puo kemhie di kehou kekrüta kecü. Latsa leshü liro u nou rei mezhie, u nou suophi. Kekreilamonyü kehou sü Ukepenuopfü yasapfü, Jisu yasapfü kecü, khunhie puo puo vor sü zelieketuo. Bible we uko ki pushü. Ukepenuopfü thie uko bu puo lie chükecü, puo zhapumia chükecü khapie uko pese pele phreshüte. Missionary, mission dzeu nunu uko Nagamia dze pu liro, Nagamia Ukepenuopfü uko bu thechü vi sekecü puo nu, pevi peza pesie pezü pete dieliekeviu zaliekevi puo nu khapie bakecü sü puya. Puo strategyko mehoshü liro siezanuomia ki dieliekeviu zaliekevi sü bakecü puya. Süzokemo la ler di thie uko kelhou, thie kelhou nu meho lashü liro, missionary meho lashü liro, thie themia kekra bu uko ki vor di uko bu dieliekeviu se di mia donu lhoushüliekevi Ukepenuopfü cha khrüshütakecü puya. Tsa puo liro pa keshü, tsa kenieu liro uko ki kevorko. Sürübei zoko mo thie uko thuo uko donu zo shierei, uko Ukepenuopfü kekhrie kelhe kezie hau se di, huoniehuo chü kethepfu di lhou baya mo meta si. Uko, u ketso, u rüchü, u thuo u meho kesa la phreshü khe. Ukepenuopfü uko bu hau chütuokecü uko kielie zo. Se di kekreimia puorei pelewakecü ba mo. Teicie therie ki Americamia kelhou nu newspaper par keriekiko The Times kecü puo tuoya si. Mu hau nu puo editor we leshü puo thupie mhakesimia puo tsü di, kijüu nu kedipuo kekrüta mo ha, what's wrong with the world today? Kijüu nu kedipuo kekrüta mo ha kecü puo thupie mia puo tsü si. Mu themia hau liro G.K. Chesterton. Puoe pukecü, Dear Sir, kepethau, sidi ler pekhro nu, I am, a lie, kekhrie nu, G.K. Chesterton di puo thuo puo za thushü si. Kijüu nu kedipuo kekrüta ga, a kekrü bate kecü la kijüu kekrü bate lie kecü puoe die süzie thu mo si. Uko pete rei, uko mia puo puo kecü, uko kelhou hau geinu, Ukepenuopfü zhapu chüliekevi, thie solution se la vorliekevi, thie uko kelhou chü pevi laliekevi, Jisu kijü thu geinu pethakeshü, mecie kelhe tuoi, mi kezie tuoi, mhava pelhe mu mhava peziekecü, hau we a ki rei pu ba, n ki rei pu ba, uko pete bu hau chülie morokesuo, Ukepenuopfü se di uko peleshüte. Uko pete rei vor di hau nu la vor morosuokecü, uko sede kesa la morosuokecü kelhou rei balie vi. Chü pevi la, chü pevikelie shierei chü pevi lalie morosuokecü kelhou rei balie vi. Lhoutuokecü nunu rürheilieta di kelhou hau nu vorta morosuokecü kelhou rei balie vi. Chütuokecü hau u khrie u ra chü di chü pevi sakuolieketuo, Ukepenuopfü zayieu la nu chü sashü morosuokecü rei kelhou rei balie vi. Mha kekra kepu mu chütuote. Mu hakemhie di Ezekiel teiki zo shierei, puo bu kemekrei zi zo di mia donu lhoukeshü. Jisu zo shierei uko ki pukeshü, mia bu uko kelhou kevi, mhatho kevi ngu di, teigei keba puou silieketuo la nu nieko lhou pevishücie. Mhathou nunu nieko se di mia pekieshücie. Petrako tsaliu uko mehokeshü kemhie di, seen and not heard. Ngu ngushüte, derei u nie nue u pfhe si mo. Derei u mhathou ngushü di, Ukepenuopfü puo kevi puo bakecü, kepele kelhouzho ngushütakecü mia bu sishü khe. Uko tuo parlie liro, uko thashülie liro, Ukepenuopfü Ezekiel teikhe chü pekhrü, kecie kekhrü kemhie di chü pekhrükeshü kemhie, uko teikhe, uko kekuo chü pekhrü, mu uko mhasi rei Ukepenuopfü thuo khashütuo. Uko mecie kemhie di mha petsü se ba mo mesi. Uko kevor ra uko mhava pezie tuoya mo mesi. Uko kekhrie kelhe lhe ba mo meta si. Mo mo vote zhü mo ki si. Mu rei mo, khro rei mo bata mo ki si. Uko thie uko khe mu ra, u kikru kelhoulie vi, u nuonuo kelhou nu lie vi, siezanuomia kelhou nu lie vi, pherüna nu lie vi, puchinuo kelhou nu lie vi, uko mha petsü se ba mo meta si mecie tuoi. Mhava pezie ba se ba mo meta si. Mia chathapie kezieu nu chü ba mo meta si. U thuo ketso kesa phreshü khe. Ukepenuopfü die uko ki pushü zo. Ukepenuopfü die puo uko chü pekuoshütuo kecü. Uko thie uko mi kezie hau khapie kirapuo ba si. Puo ke puo nu ba me? Mhakhro puo nu ba me? Kitiekinu khapie baya me? Uko tho chüchükecü nu kezie hau se di lhoulie suotaya me? Uko thie Ukepenuopfü die hako rükra kesashü. Ketho dieu bu uko melou nu Ukepenuopfü mhasiu khapie uko rüchüshü. Ukepenuopfü heartbeat feel chüshü khe, rünyüshü khe. Thie society-u kata zhükecü sü rei rünyüshü di, Ukepenuopfü rüchükeshü se di thie, uko kijüu la kekhrie kelhe kezie kelhou puo chü di, Ukepenuopfü zapu chü khe, Niepuu pezie. Niepuu die puo ma kere tsüko la Ukepenuopfü pezie. Kepu kerünyü pete mho Niepuu bu japie peteko tsü sashükelie chü thenyü. Uko keze di tsali puo chüpie Niepuu rüsuo lalieketuo, tsali khu 302, tsali khu 302, tsali krütanie bu uko tashütuo. Kijü hau nu vo zhü tsüki, n ze pie n zuo ngutuo. N mhatho bu mesa tsilie, mia bu n la di süsilie. Mia bu n la di süsilie. Mia bu n la di süsilie. Dietho die Jisu ze pie puya zolie, mia bu n la di süsilie. Kinhie lhoulie sütamia zo, kekreimia süu prülie vi. Süu Jisu ze puya me, mia bu n la di süsilie. Mia bu n la di süsilie. Mia bu n la di süsilie. Dietho die Jisu ze pie puya zolie, mia bu n la di süsilie. Kekrei sa la lhou si zolie, thepu di puo lie tsülie. Kerei chatha mia kie zolie, mia bu n la di süsilie. Mia bu n la di süsilie. Mia bu n la di süsilie. Dietho die Jisu ze pie puya zolie, mia bu n la di süsi. Keze mechü kecha chülie di uko kerüsuo mhathochie tsilietuo. Niepuu zhapu mhatho kikecü puo nu u rüchüshü shi se di Niepuu ze kerüchü. Puo die u rüchükeshüko nu u khakesa pie Niepuu tsü sidi pete keze kecha chülietuo we. Kerükrietho, kemesa Kepenuopfü, kerhei Puo Jihova. Niepuu hieko bu nu puotei kevi hakecü puo ngulie di, la vor di nu n tshe n rüsuo n zhapu chü. N phi nunu hieko tei pevo di Niepuu hieko khakesa la pie n tsükelie. No tsiedo hieko la kese pie keba n thejako pie hieko vie chükelie. N thejako pete la Niepuu n pezie we, n za bu zapuzayie thetshe therhupfü sakelie chücie. Niepuu Jihova, no japie hieko kecü, hieko Niepuu, tsiedo vor di nu puorhi kekreikecü nu n zhapu chüliete. N nuonuoko n kemesa kinu ler di n die rünyükelie, n zhapu rünyükelieko. Tsiu u bau chü nunu Niepuu keze kekrotho di n rüsuo kerüsuo tei hau pevokelie. No n thuo japie mia puopuo kecü peteko tsüshücie, hieko bu sidi a Niepuu. No vor kemochie, kepelemia keze kekrotho mu n rüsuokecü zhapu hau nu, hieko nyieta mo hieko sürhei rhei zo di, Niepuu n zhapu chüzhü zolieketuo, kekhruo, kekuo kesa pie tsiedo rei, hie n kepelemiako mia puopuo kecü peteko tsüshücie. Kerükrietho Niepuu Jihova n pezie we nuonuoko, no pie u petho pelekeshü nu u nei sie di vor di n zhapu chüshüte. Japie n zhapu mhatho chükelie peteko mho gei shüshü di, zhapu pete geinu n za bu zapuzayie thetshe therhupfü sakelie chücie. Kerükrietho Kepenuopfü Niepuu Jihova, n pezie we hieko bu puotei kevi hau ngulie di la vor di hieko ruopfü va chükelie, n theja hau la kethezie pie n tsüya we. Niepuu Jihova, no n thuo ngumezhie di japie hieko tsüshü, hieko bu Niepuu n kepele nu lhou di, n zayieu la lhoukeshü do sisaliekevi mhasi pie hieko tsüshü. Hieko bu nu Niepuu n theja hako ha se di tuo la kepra nu, kijüu la kezie puo chü, mia kenei chü pekrakelie, mia va pelhekelie, kelhou puo chü di, mia bu hieko kelhou geinu n ketsi kevi n kezha kerükrieko ngu si tuolieketuo. N theja sikecü pie, tsiedo n kerüsuo nu kekrothokelie peteko chü kesa lashücie. Mhatho chükelie pete la, kethezie pie n tsü di, Jisu hieko rhakelieu za nu n ki cha mu hieko mezhie meloshüwe. Amen.